Nce roob nce hav, nce rau puag saum no lawm, ntxhab ntxhab kawg nkaus li na. Ub, sab tes los ntshav li thiab. Chob pob ntoo, nce toj siab tiag tiag li os. Yuav ua cas nce nto li. Peb tuaj nce roob tuaj txog ces ntsib hmab lawm. Ntsib ib txoj. Ub, yoov coob tiag tiag li. Ua, nce ntoo rau puag saud. Ua cas hnub no yog nej yoov coob tshaj plaws li na los? Ua yoov coob. Tso me ntsis nej saib xwb os, yuav mus nrog lawv txiav hmab tsam ib chim ces kuv tsis laib thiab na. Kuv coob coob no ntau yoov ces muaj ntsis cog. Txog hmab ces ntov ntoo, mus txuas ces me me awv ntov puas tau ntoo, puas laib hmab li os tsoom phooj ywg. Mus txuas es tawb ntoo li no xwb heev ua cas ntov vau li os. Ub, lawv kuv pab txuas ne, ntoo sau sau ne cas na los ib tug rab ntsia zoo kuv ntov thiab. Sia koj rab puas ok a? Kuv rab nws tu nplog thiab, ntov ntoo sau ne los. Txoj hmab ces yog txoj no, poj niam pom txoj hmab lub no ces yuav muab ntoo ntov kom tau. Tsis laib ces peb muab mus li tawm mus nqe ib qho zuj zus los xwb. Peb twb pom ib txoj hmab os. Tshaj os, es lub ntsis twb mus ua ib co hmab mus hnav ne. Cia rov qab ua ib ntxees ntxiv tso. Ua tsis laib yog. Dag las xia ua ntag. Pom dhau. Thaum hais kwv txhiaj ces yog ib tug, thaum rub hmab li no ces nws yog nws ib tug li. Ua zoo, tsam ib pliag niag tsab qhuav suav. Ua yoov tom dhau lawm, muaj ntsis co los txhob xav cas na. Koj nug xia muab tus ntoo na koj kwv qhiav mas thiaj yuav tau. Loj kom tag nrho tus ntoo qhuav koj mas mam rub mas. Yog tsis laib mas mam mus ntov kug xyoob kug ntoo. Ua heev nraum no li, kwv ntoo khiav li os. Txoj hmab es ntawm koj na, yog mus txog mus tsis txog yuav tau hmab txiav ces txiav thiab. Yoov tom tiag tiag, yoov coob tiag tiag li os cov phooj ywg. Es tus ntoo ko twb kauv txoj hmab koj. Xiab, txiav kiag pem hauv paus ko ntag. Txoj hmab yog ob txoj pem hauv paus ko ntag. Txiav pem hauv paus es puas plam no na los? Txiav plam. Yog tsis laib ces peb muab nyab hwm rab txuas kaus liag ua ib tug xyoob tawm mus txo cov hlab kom es mam rub tau xwb a. Daim hmab no rub tsis tau los. Txoj hmab los tawm li no peb thiaj ua luaj li. Tig tus ntoo ko zoo ntawd ne. Yuav cas thiaj tus ntoo no twb tig txoj hmab no tsis ntshai. Tsis plam, tsis plam, tu nrho. Tus zoo tsam rab mus txuas nqe koj txoj hmab na. Poob tau lub ntsis ntoo tseem poob tsis tau. Poob tsis tau, rig txoj hmab loj. Poob tsis tau, kuv hais tus ntoo nyab ua ntawd tsam vau hlo xwb na. Nrog poob hauv. Txoj hmab no pais puag saum loj kawg yog. Los kom lawv mas ntov tus ntoo no, ntov tus ntoo nrad ces na. Ua peb cov mus txuas puas pheb tsob ntov tsob ntoo no vau los? Ua tsob ntoo qhuav no lwj tsawv os yom xiab yom. Nws nyob plawv xwb os. Daig khov heev puag saum no, daig khov khov puag saum no ces. Yoov ces tom tiag tiag li os. Coj coj ntau yoov coj coj li os. Peb ces khwv tiag tiag. Pom kev ib txoj hmab xwb los yuav ntov ntoo, tsis muaj ntoo, tsis muaj hmab li ces kawg ntov ntoo thiaj tau hmab ev na. Tej me roob hav ces tuaj xawb tau ob peb hnub no ces puv tag tsis pom hmab li. Ces pom kiag ces yeej kawg ntov ntoo li no xwb. Lub ntsis saum koj twb das lawm, tsis laib ntov. Tsob pem toj twb tsis laib os. Yoov ces coob li coob li. Tom tiag tiag tej yoov os. Koj ces yuav ntsuab mus nkaus kuv qhov hnub ib no. Peb ces nqa ntshav tuaj pub yoov xwb cov yawg. Yoov ces heev tiag tiag, tej tug mus yoov loj li loj. Das Las thiaj Das Las tiag tiag na. Peb ntov ntoo peb tub tawj tub tawj ho Das Las los ntov ces dua dhia zom zaws xwb os. Niam yog hluas nkauj cas na yom? Kuv tsis tau muaj hluas nraug ces kuv muaj txiv os. Tsis tau muaj hluas nraug ces yus twb muaj txiv cas li. Xyov ntxhais puas piv niam na los? Twb mus ntov ib tug nram hav vau uas peb twb ntov tus no tsis tau vau, rov qab los ntov dua. Luag tej mas tas tej tau ua Das Las tej yeej keej txaus. Ho yus ces yuav ua Das Laus xwb os lawm. Luag tej ob txuas los tshawb dej tawv ho yuav npluj plij npluj pliaj. Yus ces yuav ua Das Laus xwb yus thiaj ntov tsis tau ntoo li os. Ub, yoov tom tom li. Txawv txawv ces koj. Ub, ntoo vau haib tiag tiag li os. Lauj, puas laib hnab na los? Tib txuas rau hauv lub qab no ces vau tus pem na. Tus pem koj tsis muaj qhov dag ces, tus pem koj tsis muaj qhov dag ces txo xyoob ha. Peb ces ua heev npaum li no li os lawm. Xyoob ntoo ces vau nphij nphooj ntshai xyoob dhau thaj tsis tau thaum xyoob ntoo vau li. Yam niag loj yuav cas tau luag saib nws puas poob mas ib sij theem nws puas poob na ne. No mas tib ntawd. Koj tias tsis sib txig li pog Hmoob koj kav tsij fab. Koj sim cia koj cov mas na. Koj ces tus laib kaj ntev yog kuv laib ntau. Niam Paj Thas kav tsij mus faib. Yus. Yus twb yog ib tug niam pab thas yus tsum faib yus thiaj ncaj nrab ho no. Ho yog ntim rau pog huab pog. Hnub no ces kuv ces nqa ntshav tuaj pub yoov thiab tuaj thaij xia lawm xwb os, kuv tsis tuaj txiav hmab li. Kuv ces tsis tuaj txiav hmab li, tuaj pa phuv xwb. Tau peb ntov ntoo los peb txoj hmab yeej loj mus no thiab os. Peb thiaj li muab tej niag ntoo no ntov ua nws vau du lug li os. Peb twb tsis es me me tuaj vaj yog ua nyuj nej na. Es me me tuaj thej mas. Yus tus me txawj txawj faib nas ntsooj no me nyuam. Ces kuv tom lawv thaij nej xwb mas. Es kuv tuaj thaij nas ces nej tsis khaws pawg tag kuv mam khaws pawg suv thaib. Tus no ntoo yog xiab yog tus. Wb zaum nej faib nej tau khaws wb twb pom qhov ntau na pob tsav. Wb cas hais na, wb zaum nyob ntsoov ces koj faib tsuag txoj wb suav tag nrho ho no. Wb suav ces wb twb yuav npaj pom no ho koj pob tsav. Tej nyob ib leeg yuav lab ob peb lus thiab muab faib ib leeg ob peb txoj. Peb muab txiav kiag ob yav kom lub lub rau qab hnab thiab tsis sib dej peb thiaj li kum lub. Txiav kom luv, tus xab koj tsis txiav luv. Yog tias lawv nej pom pab no mas ntxim ntxub tshaj plaws. Nyob tim hav zoov mas kuv nyob tom, nyob tim tsev mas kuv nyob tom lawv pob tw, tuaj tim no lawv cav kuv tuaj kom kuv ua pab thaj thiab no. Ua li, koj los thiab teem thiab lawm as. Yus ua dab tsi yus yeej dag lam es no mas yog. Tias koj twb tias nim no, koj los hais tuaj tom no peb nyob tom dev pob tw, dev pob tw dab tsi, dev pob tw quav dev. Hmab loj kawg, txoj hmab no yog ib leeg tuaj pom ces txaus nkaus es pes tsev thiab os. Qhov no yog ib leeg ces lawv ob peb xeem thiab na. Hnub no yog ib leeg tuaj pom ces lawv kiag nqa kiag peb xeem lawm ntag ho qhov no na. Tshaj ua yog. Ub, tshaj ua yog hmab loj loj no nws tsaus tsaus kis lus na. Muab piv xam hais tias yog ib leeg tuaj pom na. Qhov no lawv hais tias lub niag roob no tseem muaj ob tug txiv tsov loj heev no, tsis muaj neeg tuaj. Peb sim tuaj saib dib thiab puas pom txiv tsov tawm na. Tam sim no tsov zoo nqi lawm. Lawv hais ntawd no peb tuaj no twb tsis pom ib tug hneev dab tsi li. Peb los noj su lawm. Yeej tsis muaj yam dab tsi noj su. Noj mov ntxhov kua txob. Peb ua no ces yog ib tug. Tsis muaj tsi noj li os, noj mov ntxhov kua txob xab phaub xwb. Tas tuaj txog roob no los tsis muaj ib txog ib lub plawv li thiab os. Yuav ua cas muaj ne. Zoo ces coob tiag tiag. Hnub no ces chob kuv dhau ces kuv ces tsis qab siab li. Txiav hmab sab sab tab sis tsis muaj dab tsi noj, noj mov ntxhov kua txob xwb. Thaj cus ces coob tiag tiag. Luaj xov tom pob ntseg tib si tos. Qhov twg zoo tom yeej tom tas li. Liab qab thiab ces kev noj kev ntaus yoov li.